はい、皆さん、こんばんは。お待たせいたしました。ちょっと待ってくださいね。すいません。はい、では、ただいまより、本日、第5回の、ベンデミアオンラインを始めさせていただきます。はい、では本日ですね、本日の、中継ワイナリーはトスカーナ州のラ・フィオリータです。はい、では今日のポイントです。このラ・フィオリータ、花という意味があるんですけれども、花のブルネットですね。本日はこちらのオーナーのナタリーさんと中継で、つなぎをしまして、実はですね、こちらのラ・フィオリータは、現在セラーが、ようやく建設中で、ほとんど完成をしたばかりなんですけれども、そちらのセラーを、ライブで中継で、見学してみたいと思います。そしてですね、この中の特に注目がですね、こちらの、セメントタンクなんですね。これが一体どんな感じなのかっていうのを、今日は、じっくりと見せていきたい、見させていただきたいと思います。でこちらのですね、ラ・フィオリータは、実は収穫はですね、2日前に終わってしまったようで、9月21日までですね、行われた収穫の様子についても、伺いたいと思います。でもしかしたらですね、そのブドウが今どんな感じで醸造されているのかというのが見れるかもしれません。はい。で、本日の、ブルネロディ・モンタルチーノ DOCG、まずこちらのですね、場所の方から、説明したいと思います。おっと、すいません。今ですね、ちょっと、はい、すいません。ちょっと画像が映ってなかったですね。失礼しました。はい、今日のポイントがこんな感じです。はい。で、今日の、場所なんですけれども、まずですね、イタリアの中部イタリー、トスカーナですね。有名なところにはフィレンツェがあります。はい、そして、シエナがその南にありまして、さらに少し南に行ったところにですね、モンタルチーノと呼ばれる、古い町があります。この右のですね、地図を見ていただきますと、フィレンツェがありまして、すぐその下にですね、キャンティクラッシコ、有名なキャンティの産地がこの緑色のところに広がっておりまして、さらに南に下りまして、この小さなですね、赤い部分、ここがモンタルチーノの、高級ワインの産地となります。で、この丘の上にこういったですね、美しいモンタルチーノという町が、そびえていまして、ここからですね、見晴らす景色がとても綺麗なんですけれども、少しですね、この写真からも見ていただけますように、このモンタルチーノはですね、結構標高が高いところに位置してまして、非常にですね、高品質のブドウが取れる、すごく聖地ですね、サンジョベージュというブドウで作られる聖地になります。でこのブルネッロっていうですね、原産地故障は、1966年に認定されました。非常にイタリアの中でも古くからですね、高級ワインとして認識されているワインです。はい。で、本日の登場するワインなんですけれども、こちら、戦国、ビアンコロッソではですね、2007年から輸入をしております、このラフィオリータ、アザミの花がとても綺麗なエチケットなんですが、こちらのですね、ブルネット・リモンタルチーノ、そしてロッソ・リモンタルチーノ、この2つのワインを、作っているワイナリーということで、ぜひ覚えておいていただければと思います。はい、そしてですね、これからご登場いただくのが、こちらのワイナリーはですね、まずロベルト・チプレッソという有名なですね、ブルネッロ作りで非常に著名の、醸造家がもともと1998年に立ち上げたワイナリーなんですけれども、2011年からはですね、現在のオーナー、アメリカ人ですね、のナタリー・オリベロスさんに変わりまして、今日は彼女と少しお話をします。なのでですね、ちょっと英語で今日は会話をさせていただきます。はい。で、これ彼女、今日はこの間収穫した時の様子ですね、マスクされてますね。はい。素敵な感じです。
はい。でですね、今日はフィオリータはちなみに3つの畑がありまして、この、ピアンボッソリーノというところと、ジャルディネッロと、4つですね、すいません。で、もう1つ、この、ポチョアルソーレというところと、そして今日はこのセラーが今立っている、これから立つところですね、この、ラフィオリータ。この4つの畑を所有されてまして、そこから3つのですね、ワインを作っております。はい。で、こういったですね、この言ったですね、ちょっと建設中だったところが、さて今日はどうなっているのでしょうかというところで、私もですね、まだできてから、もちろん、今、ようやくできたところなので、まだ伺ったことはありませんのでですね、ぜひ、じゃあこれから、ツアーをしたいと思います。はい。では、はい。こちらでですね、ナタリーさんとつなぎたいと思います。Hello. Buongiorno. はじめまして。はじめまして。Buongiorno. Hello. Buongiorno. ナタリーさん。Benvenuto alla Fiorita. フィオリータにようこそお越しくださいました。My name is Natalie Oliveros, and I'm the owner of this beautiful estate, La Fiorita. And I'll take you a little bit through our new cantina, which has come a long way since the pictures that you're showing today. It's a winery that was established in 1992, and I came on board in 2011. And since then, a lot of improvements have been made, and just a promise to make Brunello di Montalcino that the appellation can be proud of. And with a state-of-the-art wine cellar, I think we can do just that. Okay. If you can see, yeah, this is so some vineyards across the way. Here will be a welcoming area to come and enjoy the wine, try the La Fiorita, and just be a wonderful place to enjoy the wine and get together. And I'll take you on a little tour of the new winery. Great. So 1 second, I'm gonna translate. はい。まずですね、1992年にできたワイナリー。Francois, can you wait a second? Yeah. Can you show us again the vineyard? And can you also hold the camera vertical, not like this? Yeah, great. Hi, I'm gonna talk in Japanese. I'm gonna translate what she said. So, ですね、はい、92年にできたワイナリーですね。はい、で先ほどお話した通り、2011年からナタリーさんがオーナーになりまして、この後ろにですね、非常に綺麗なブドウ畑がもうのど真ん中にですね、こちらのセラーを、設立されましてですね、はい、今からこちらの、美しいセラーの中をですね、ツアーしていただきます。Okay, so let's walk through the. Yes. Yeah. So this is still part of the construction. This will be the tasting room. Okay. It's still under construction. Okay, so the people can see the vineyard during the tasting. Yes. Yes. はい、今のところがですね、これがテイスティングルームになるところですね。はい、で、ワインのブドウ畑を見ながらですね、ワインが、試飲できるような設計になっております。はい、で、こちらですね、醸造所です。はい。So, okay. We are in. Here now, this is, so the grapes will come in and start the fermentation into these large concrete tanks. Yeah, actually, I have never seen this big concrete concrete tank before. Can you? はい、こちらのこれですね、ステンレスでなくて、これセメントダルなんですね。ちょっとこんなに新しくて綺麗なセメントダルをちょっと初めて見ました。
はい、ちょっとこれについてですね、お話聞いてみたいと思います。So Natalie, can you explain, because the cement tank this big, I have never seen. So can you explain like how it changes the different, it makes the difference for the wine? Yes. Well, the tank. Let's go because the pump is working. We're moving because the pump is making noise. Okay. Well, with the design of this cantina, I've worked with our enologist and winemaker Maurizio Castelli, who is just brilliant with Sangiovese, the making of Brunello di Montalcino. And with his guidance, we bought these concrete tanks, and it's a way to allow minimal movement of the wine, and I don't really know what else to say. And it's just really beneficial to the Brunello, to the wine. The breathing, movement. then the breathing, There's very gentle. the breathing within the wine, and the grapes stay on the skin. The juice stays on the skin for around 14 days. During this time, we do pump over. And délestage. So délestage. So we'll take the wine from one tank, put it into the other, and then put it back again, the juice over the skins. Okay. So all that interaction with the skins to make the ultimate color and the perfect combination of tannins and whatnot. Okay. So that's and we can. I will have Francois write a little bit more the benefits of the concrete tanks. Okay, so you can explain. Give it some time. You want to translate now? Yeah, yes. はい、でこちらのですね、コンクリートタンクが醸造のですね、コンサルでですね、マウリッチオ・カステッリさんというですね、この辺でも非常に著名な醸造家がですね、一緒に、関わっているんですけれども、彼のですね、アイデアでこういうふうなコンクリートのですね、タンクを作ったそうです。で、コンクリートっていうのはやっぱりステンレスと違いまして、多少の空気をですね、含みますので、これがですね、やはりこのワインが規制していく、発酵していく段階でですね、やっぱり Low temperature fermentation, 11 degrees for 2 weeks. So the wine, as a taste, what's the difference between the wine makes in a stainless tank or a concrete tank? The difference between come in for this one. This is Luigi. Luigi's the managing director. And the question, what is the difference between fermentation in a concrete tank as opposed to stainless steel? Well, the main difference is the fact that stainless steel can get charged, electric charges, if it's not perfectly isolated. This doesn't happen with concrete. As well, with concrete, we have a slight micro-oxygenation because the concrete is not revested inside. And being a little porous, we have little particles of oxygen all around. So in fermentation stage, this oxygen, which is extremely little, but still it has quite a good influence on the wine. The main difference are these. Concrete, we believe, is a little bit better than stainless steel for these reasons. Also, some very refined palates can see difference in the tannins that get a bit dry with stainless steel. But we are talking about very, very, very small differences.
うん、まずですね、そんなにすごく大きくですね、味が変わるわけではないんですけれども、やはりこのですね、酸素が少しずつですね、このコンクリートを通して、発酵中に影響するっていうことがですね、特にタンニンのスタイルですとか、やっぱり味わいにですね、少しではありますけれども、やはり影響があるということらしいです。Okay. Hold on. And from Just to show. はい、今このステンレスの、はい、ステンレスですね、コンクリートタンクの上に、はい、登っていただきまして、中の、はい、これ今発酵中ですね。So when did you put the grape in this? The what? When did you put the grape? Tuesday. Tuesday. So today is Monday. Monday. So 4 days it passed. So that's why we are doing the délestage and the remontage. See? はい、今、ルモンタージュ、はい、今、ポンプオーバーのですね、作業のところなんですけれども、月曜日にこのタンクに、収穫したブドウを入れたところで、今日は4日目です。Natalie, what is that? はい、これ何でしょう？卵型のタンクですね。This is the egg, so free. And it was always my desire to make a rosato because I just love rosato. And so in here is the grape Sangiovese to make this second vintage of Ninfalia, which is the name of our risotto. And it's very interesting, very cold. And with the egg, the wine has constant movement inside. It's very fascinating. Still in fermentation. And it's still in fermentation at this time. So it's still got a little ways to go, and then we make a fabulous Ninfalia, which rosato that I just loved the 2019, and I think 2020 is going to be even better. Good. はい、この卵の中にはですね、なんとロゼが眠ってます。はい、ナタリーさんがですね、ロゼがすごく去年からですね、これロゼ作りっていうのを始められました。で、この醸造にはですね、この卵型のタンクを使っていらっしゃるそうです。でやっぱりタンク、この卵型はですね、勝手にこのワインが中で循環する作用がありますので、それでですね、ワインがどうなるかっていうところで、2019年は非常に出来がよくですね、20年も今すごいいい感じで、無事にですね、はい、タンクの中にで今、発酵が終わったところみたいですね。You can see how it's quite cloudy at this time. Yes. Is it also popular in the States? The rosato is popular in the States? Well, it's the first vintage in New York. Is it popular? In the States, yeah. Well, we just introduced it because it's 2019. And so far, the few people that do have it just love it because it's fresh and it's Sangiovese. It's a Tuscan rosato. Harvested early. It's an early harvest from our Sangiovese grapes. And it's just crisp and fresh and it's lovely, really. I think you'll love it. You have to try it. はい、19年でアメリカの方ですでに販売されてまして、すごくクリスピーでですね、フレッシュでサンドベジェツで作ったトスカーナのロゼっていうことでですね、アメリカ人もすごく高評価でですね、非常に皆さん喜ばれて飲まれているそうです。We'll show you quickly where the grapes are being sorted and where they arrive. Yeah, okay. はい、ここが、数日前までですね、収穫したブドウを
ここで剪定をしていた剪定台がここに置いてあった場所ですね。So here is where the grapes will come in from here. The grapes are received. Here is the sorting table. So we pick, all very carefully all of the best grapes. So throw away any kind of rot or any kind of grapes that are raisined or they're not perfect. And then they go into this machine and they go up and get destemmed. Come through a cooling system and then right back in, and then back into the concrete where all the magic happens. Okay. Now we'll go down to the barrel aging room. はい、さっきですね見たところで剪定をするんですけど、ちょっと can you wait a second? I want to show the video that you sent during the Harvest. no, Okay. picking. The sorting Can you table. wait a Yes. second? Yes. Wait. He wants to show the. はい、ちょっとすみません。せっかくなので、このよいしょ。Yeah. The light. Yeah. ですね、少しお待ちください。So she's going to show the video I sent to her when the grape. Okay. 結構ですね、なんか剪定するところの映像をよく、見させていただくんですけども、はい、ちょっとここのがですね、すごくやっぱり丁寧、ブルネロなんでですね、全然すごく丁寧だったので、ちょっとですね、皆さんにその様子をご覧いただきたいと思います。はい、これが先日行われてた、はい、どうでしょう、これ、ぶどうの様子です。はい、もう本当にですね、この実だけをですね、丁寧に取って、はい、もちろん葉っぱとか本当に何も全部省いてですね、本当に綺麗なぶどうだけをピッキングされている様子が、こちらからご覧いただけるかと思います。はい。さすがブルネッロっていう感じですよね。本当にぶどうが、はい、綺麗なぶどうが、だけが剪定台の方に上がっていってます。Maybe you want to the press. はい。Okay. Our tour continues. Okay, still construction, but this is the staircase leading to the barrel aging room. はい。で、この下はですね、セラーが、木だるがですね、眠ってるワインセラーになるそうです。はい。で、フィオリータはですね、はい。少し前までは、500リッターのトノーダルも併用して使われてたんですが、今はですね、すべて大ダルだけ、伝統的な大ダルだけで熟成が行われています。Okay. So here we have the large boaty. So this is very special wood that is French and German, treated at very high altitude. Watch your finger. And this is tailored to the kind of style that we like. So, very small grains to help, slow maturation and elegance, and not too much oak. So very much tailored to the style that we like. はい。で、この大樽でですね、すごくの特別な樽で、フランスとドイツの近くのところにですね、樽メーカーから購入されてるんですけれども、ここで、樽のニュアンスをできるだけかけずにですね、じっくりと熟成させるということが、彼女がですね、希望する、ワインの味わいに仕上がるということです。Okay.
And these beautiful Renier, this is a French oak made in France. So this is just extraordinary boutique that is just gonna really slowly have slowly enter the wine, but just very subtly and again not too much forward oak flavors, which Let's stay 2 years. the wine will remain 2 years in the wood for 2 years. And then after 2 years, or even 3, depending on how the aging process is doing for our taste, and then goes into bottle for 3 years before we can release it. はい、でここでですね、この大樽で、2年、場合によっては3年ですね、まず熟成をさせまして、はい、で、その後また、違う樽にしていく。Austrian Slovenian, yeah. ね。Austrian maker. And yes. And this wood is a little different. It's Austrian Slavonian oak. はい。 So さっき it'll の be フランス、はい、フランス樽だったんですけども、こちらはですね、スラボニアの樽です。OK。 again 2 years. And look how cute this one. I just love this barrel. So ちょっとなんか小さい可愛い樽です。 so pretty. And then you can talk about What is this the for? old vintages. It's a smaller format for maybe something special. OK。はい、これちょっとね、さらにスペシャルなワインがこの中で眠ってるそうですよ。So the importance of the diversity of size and wood can bring more complexity. Yes, the difference in the wood and the difference in the sizes can bring more complexities, more structure. Really はい、でまあ様々なサイズだったり、まあ国が違うですね、種類が違う樽を併用して使うことによって、まあ、ワインに深みを生み出します。Okay. And I just want to say, so in this little one, there's so we like to harvest. There's so many different soils in the vineyard. And so this one, there's a small portion of the vineyard with a lot of crete or clay. And so we harvest it separately because the clay, all those characteristics are going to be different than the Taro Rosso. So yes, this is from Poggio Sole. It's a sun-drenched vineyard, and the diversity of soils. So we decide which soil, like the last row will go with one type of wood, and another part in another. So it's all just So very, in the long run. In the barrel, do you separate the grapes? Or Sorry, what was the question? in the different barrel, do you haven't mixed the vineyard yet? It separates the vineyard or already? All the vineyards are separated. Yes, so we harvest each vineyard at a different time, and we age them separately. Okay. So, for example, when we make a Reserva, our Reserva is single vineyard. So it could be a barrel selection, but it's depending on the year. But in the end, when we decide to bottle, although we keep all the grapes from the different vineyards separate in separate tanks, at the end, when we're going to bottle, we then decide to blend. Okay. はい、でですね、最初にですね、このフィオリータは今4つ畑がありまして、それぞれ別々に収穫をしまして、別々に醸造を行います。で、その後ですね、2年間別々の樽で熟成を行います。最後に時にですね、どのワインが一番勝っているかということをセレクトしまして、でその、リゼルバ用の、木樽のワイン、畑のワインを、セレクトしていくそうです。
はい、なのでここに入っているワインは全部それぞれ違った畑で、作られたブドウの、ワインが別々に熟成されています。Okay. So Natalie will give you an example of 2018 vintage that are still separated. はい、例えばなんですけども、今18年のですね、はい、これ名前が全部この、紙にですね、はい、書いてるんですけども、はい、これ18年のブルネロですね、この中に眠ってます。So go ahead. So as you can see, here's 18, another 18 from another part, another vineyard. はい、これ18年、全部18年なんですけども、異なった畑の、ブドウがそれぞれ別々に、熟成されております。And at the end, we'll decide, we'll do the blend, and then we'll do a blend in the spring, and then bottle it in the summer. Okay. So, 最後に瓶詰めする段階で、一番ですね、味わいが深いワインをリゼルバに、決定するということです。You want to talk about the wines? Yes. はい。じゃあ、ロッソ・ディ・モンタルチーノですね。はい。これはどういったワインなんでしょうか？ So, can you explain about the Rosso? Yes, so this is the Rosso di Montalcino. Rosso now is aging only for 10 months, and it's aged in these smaller barrels, tonneau. And so a Rosso is a fantastic way to get excited about the vintage without having to wait, because with Brunello, it's 5 years. With Rosso di Montalcino, it's from our younger vines, declassified Brunello, so from our Brunello certified grapes, and we can release it 1 year after harvest. So it's like an entry level, but still a way to get really excited about the vintage without the wait. Okay. で、ブルネラはですね、5年熟成させる必要があるんですけども、これはですね、特に若いブドウ、まだちょっと樹齢が若いブドウもあるので、はい、これらを主に使いまして、約1年間ですね、これは少し小さめのトノータルで熟成をしまして、醸造されています。はい。This, I'll be opening. This is the 2015 vintage. It was an extraordinary vintage. Sorry, which vintage? 2015. Okay, 15. はい、今日本にある、2015年ですね。はい。This wine, so this year there was a lot of rain in the spring, so the grapes were very big, but then it was consistently just a wonderful year. Rained when it was supposed to, and it's a wine. 15 is a vintage that has a lot of age potential, and I'm happy to taste it too because it's amazing how alive it is in the bottle and how much it changes months, even after a few months. And that's what is so incredible about Brunello di Montalcino and wine in general. はい。で、2015年非常にビッグヴィンテージでですね、出来が良かった年です。はい。割と春はですね、穏やかな気候、少し雨が多くてですね、その後穏やかな気候が続きました。はい。ちょっと今日は久しぶりに15年を試飲されるそうで、はい。ちょっとどんな感じになっているのか楽しみだわということで。Yeah, pour yourself a glass. I'll do a special effect. Correctly. It was released this year. This, the 15, is the current release. So this was released this year. And this, again, the ageability on this wine is incredible. Right now, it's so fruit forward and you have the freshness, and it's amazing to see how over time
it develops and gets all those developing notes of, I mean, here's very fruit, but down the line, it'll have more of those earthy flavors, more, you know, leather and tobacco and all those wonderful things. And now it's just amazing to watch these wines develop. まだですね、すごくフレッシュなニュアンスなんですけれども、少しですね、すでにタバコですとか、ヌメシ川のようなですね、香りも、立って、非常に、はい、いい状態です。Okay, so now this is La Fiorita's Reserva. It's 2012. This is a 2012 vintage. はい。 Now we don't make Reserva every year. We make it the best of years, and ours is single vineyard. So from whichever vineyard provides the best fruit, and generally it comes from a vineyard that's on the southeast of high altitude, where it's warm days and cool nights and slow maturation, making acidity high and ageability extraordinary. So this is 2012. はい、今こちら12年のリゼルバーですね。リゼルバーは毎年作っているわけではなくてですね、グッドヴィンテージにだけ、リリースされているんですけれども、はい。After 12, which vintage are you going to plan to make Reserva this moment? 2012. So another thing about the Reserva is, so it ages in wood for 2 years, but an additional year in bottle before we can release it. So it's 4 years in bottle. And of course, there's a window of time to declare it Reserva. So we have a Reserva in 2013. No 14. 14 was a very trying year, although we made some incredible Brunello that's approachable now, ready, wonderful. But no Reserva. And 15 will definitely have a Reserva, as well as 2016. Which will be released in February. The 15 Reserva. 15 Reserva will probably be released in February of 2021. はい、で今ですね、13年までリリースされてまして、14年はちょっと難しい年だったので作られなかったですね。で15年が、そろそろですね、来年の2月ぐらいにリリースされる予定です。So this is a really special wine. はい、これちょっと私も初めて見まして、今ちょっと数本だけですね、日本に向かって船の中に乗ってるんですけども、はい、ちょっと特別な、ブルネッロがこの度リリースされたそうです。はい。フィオレディの。Fiore di No. Now, since I came on board at La Fiorita, I said, how can I put my thumbprint on these wines? And after building fences and fixing landslides, we had more fence, more vineyard, and we had an extraordinary year like 15. I worked with my winemaker, enologist Maurizio Castelli, and with him, he made a wine for my own personal selection. So each vineyard has this, what I call the sweet spot, a part that's just extraordinary. And we won't make this every year, just on really special years, like we made it in 15, and also in 2016. And it's Brunello di Montalcino. It's 100% Sangiovese, but it's a very special selection. And No it's not only my initials, but it stands for so much, like no compromise, no pesticides. We are all completely organic. We've been managing organically since I came on board. But anyway, there's power in No, in Fiore di No. So it's just a really special wine.
はい、フィオレディノっていう NO はですね、ナタリーさんのイニシャルから取られているんですけど、ネーミングなんですけれども、はい、これはですね、醸造家のマウリッチオと一緒に作った、ここにさらに特別なそれぞれの畑の中にもですね、こうスイートスポットっていう呼ばれる、もうすごく特に美味しいブドウができる区画が小さい場所があるんですけれども、そういったところの本当に最良のですね、ブドウだけをセレクトして、作られたワインがこちらのフィオレディノーです。はい、これは2015年を初めてリリースされたそうです。はい、Has this arrived? Have you had a chance to try Fiore di No? Not yet. In 2 weeks. I can't wait to taste. Something to look forward to. Yeah. And we do have, because of course, being in Montalcino in Tuscany, we have olive grove, and we do make olive oil. 実はですね、そうです。And it's from our olives, and it's wonderful. I don't know if that's something that you're interested in, but just do know that we do have our own olive oil. Hi. The variety. So you have 実は the ですね、 variety オリーブオイルも、はい、この畑の中に埋まってるんで、そちらのオリーブを使って作られたスペシャルな、実はオリーブオイルもあるそうです。Okay. And I'm happy to try to answer any questions if anyone has questions for me, or if I didn't mention something that is of importance to you. Yeah. One question: how did it go this year? The harvest in 2020. Wow, the harvest this year, it's incredible because normally, because we have 4 vineyards and they're of different altitudes and different sun exposures, different microclimates. But this year was a very hot year and there was a very warm wind. So it was incredible how most of the vineyards were harvested around the same time, because we have Poggiasole, a sun-drenched vineyard. It's normally 1 week to 2 weeks earlier than Pian Borsellino, but because of this warm wind, they were all harvested back to back. But it was really fascinating for me because all the vineyards were harvested so close together in time. When I taste the juice from each tank of the different vineyards, you really get a sense that each one of our vineyards provides something that the other one doesn't. You have the different soils and you can really taste that influence in the juice. And it's really special to taste side by side to see, wow, how different these juices are. Just your small quantity. There was so much. Sorry. はい、2020年はですね、すごくやっぱこのモンタルチーノも暑かったそうです。で、通常よりも収穫が早く終わっていまして、しかもですね、これ今4箇所畑がありますので、通常だとですね、畑の場所によって、この場所は、少し早めに収穫をするとか、で、この場所は少し数日後に収穫をするというような感じでですね、結構収穫全部が終わるまでに長い期間をかけてするんですけれども、今年はですね、とにかく暑くて、ブドウがですね、全部4つの畑が一気に熟成したそうです。なので、一気に収穫をする必要があったと。そういうちょっとですね、特別な年だったということです。で、ただですね、もちろんそれぞれのミクロクリマ、土壌が違いますので、それぞれのワイン、ブドウですね、味見したんですけれども、もちろん畑によって、異なった味わいだったというお話です。Thank you. Also, another interesting thing about this year, the harvest was very fast. Last year, for example, the harvest finished October 5th, and that's even early. But also this year, there's a smaller quantity of grapes
because it was dry and it was a bit hot. I see. Yeah, but it's still going to be fantastic. We picked at exactly the right moment because we needed to pick quickly before the grapes start to raisin. And also we knew the rains were coming. So we harvested exactly at the right moment. So it's going to turn out to be a fantastic year. OK。はい。ですね、通常だと、10月15日くらいまで収穫しているそうなんですけども、もう本当に一瞬でですね、全部を焼けてしまう前に収穫する必要があったそうです。なので、量はですね、2020年は少ないそうです。なんですけども、もちろん、厳選してですね、いいブドウを取れましたので、ぜひお楽しみにということです。Did you have another question that I didn't hear? I think I've heard. I'm very looking forward to taste your rosé and Fiorellino. Oh yes. Yes. Oh, I love the rosé. Yeah, me too. Me too. Yeah. I think in Japan, in the people's very small, still small, but the people start drinking rosado not only in the spring but whole the year. You know, it is definitely changing. I remember when it was like, oh, springtime's arrived just before summer, and it was the time for the rosé. But now, at least in the United States, I find people are drinking rosé, rosado all year round because it's just wonderful. It's fresh. And I think you'll really like Nymphalia. And Nymphalia is named after, we like to say, the little deity who lives in the forest overlooking and protecting our vineyards. So it's kind of, every time I take a picture, I can see her flying around. So we named it Nymphalia, the little sprite. でロゼにはですね、なんか妖精の絵が描いているそうなんですけれども、はい、なんかこの妖精がこのブドウ畑を飛び回っているようなそういうイメージで作られたそうで、日本でもですね、最近春だけじゃなくてね、年間通してこう少しずつロゼが楽しまれるようになりましたけれども、はい、アメリカでもですね、もうすごく今ロゼがブームで、はい、春だけでなくて年間通して楽しまれているそうです。Okay, so do you have any message? I just want The message. Oh, I just wanted to say thank you so much for this visit. It was I really hope that soon in the future I'll be able to go visit you there in person because I know Francois went last time and I was so jealous. I wanted to be there. And I hope to visit the next time when we can do this in person. And please know that you'll always be welcome when you're here in Montalcino. Please come to La Fiorita and you can taste the wines from the barrel and we'll throw out the red carpet for you. So please do come and thank you so much. Thank you for supporting La Fiorita. はい、ぜひですね、今日はこうやってツアーをできたことを非常に嬉しく思いますと、ただですね、ぜひこの実際このモンタルチーノを訪ねてですね、皆さんももしですね、モンタルチーノに行かれた際はこの、フィオリータもですね、ぜひレッドカーペットを引いてお待ちしてますので、ぜひ遊びに来てくださいということです。Okay, so thank you very much, Natalie. Thank you so much. Thank you. Ciao. Ciao. Arrivederci. Arrivederci. Ciao. Cheers. Ciao. はい。というわけで、はい、皆さん、今日どうだったでしょうか。私も初めてですね、フィオリータのセラー、あとできたばかりのセラーを見させていただきまして、特にやっぱりセメントダルがすごいですよね。あんなにたくさんのセメントできたばかりのですねセメントダルあれ通常最近ステンレスセメントダル結構ポピュラーになってきても古いセメントダルに中をですねセラミック加工して作ったりっていうのがあるんですけども樽はですね中
セラミック加工なしなんですね。本当セメントなんです。なので、少しずつ空気を通すっていうことなんですけども、これからですね、そうやったタンクでできたワインがですね、まだどういうふうな形で味わいに変化が出てくるのかっていうのが、とても楽しみですね。はい。はい、というわけで今日の、トスカーナのラフィオリータの、収穫ライブを、終了させていただきたいと思います。はい。そしてですね、引き続きなんですけれども、はい。明日ですね、はい、同じく、夜の6時から今度は、北イタリアに、移りまして、はい、フリウリ州のお待ちください。はい、今度はですね、はい、ベラノッテ、はい、の、収穫ですねを皆さんと一緒に体験したいと思います。はい。では皆さんまた明日お会いしましょう。ありがとうございました。